So you guys are really surprising me. I swear, you're surprising me. And now she wanted to be Ubule, she wanted to be close. She gave this, she gave that. I bought this. Alright, so my correct people dem, una know as e don shele now between Regina and Jeruma. I no fit do little recap because una know say I don do recap, recap, recap. If you wan know how this matter shele, then you fit watch my other videos, then you go know how e take start from the beginning. Alright, for some of una wey una don dey follow this matter, yes, una know as e be now. So now another chapter don open up for this very matter, yes. Ah, no be small thing o. Jeruma say now no be unto writing level again o. No be unto writing level again. Now na unto video level. So Jeruma come write some, then she come still do video of some things. She come give reason of why she went close to, you know, Regina Daniels and her family. Una know say Regina Daniels' sister bin don call Jeruma out. Also, Regina Daniels' brother too called Jeruma out. So na just how the level be, my correct correct people dem. So Jeruma too, people don dey drag her say, hey, you wan dey close to those ones because of say they be billionaire, blah blah blah. Na she come do video. Make una watch first before we continue. Jaruma is broke o. Jaruma has packed all her load and all her things and gone back to the village of Ningi. I've been telling you guys since. Have you been checking my posts? I've been saying it. I'm in the village of Ningi. Jaruma is in the village of Ningi. Jaruma is broke. So please help Jaruma. Help me. Help me. Jaruma doesn't have any money again. So please just try and help Jaruma. Eh? Just try and help Jaruma. You understand? And when you give out 10 million naira, you know now, you have to make that 10 million naira back and then make interest on top. You understand? So you get the 10 million back and then make like at least 100 million naira. That's what everybody wish for now when you put out 10 million naira as investments. Do you get? And then you guys surprise me. You guys keep saying that Jaruma was, you know, she wants to be close to billionaires and she was going to them, hanging with them. No. After I paid the 10 million naira and I was in Dubai, Gina didn't now post me. She posted me only three times in 6 months with the 10 million naira. So I said, okay, I told you now, maybe because I'm not around, maybe. As I was saying, do you understand? You need to think like a business person. You need to think like a business person. All that, you know, going around, being close and stuff like that, that Jaruma was doing, it's not because she wanted to hang with them or roll with them or hang with billionaires or roll. No, Jaruma was doing that so that she can get value of her 10 million naira adverts. Do you understand? Jaruma was doing so that, now for now, you know, you haven't posted me in 6 months with 10 million naira. You posted me only three times. Will you post today? Would you like to post today? You know, so all this Jaruma was just, you know, creating content so that Jaruma can put out the content gradually. It's not that, oh, Jaruma wants to roll with billionaires, she wants to be close to billionaires. No, and then wherever I am, I'll show you that, no, me, wherever I go, governors, senators, ministers, wherever, I'll show, no, me, I'm not hungry. Oh. It's not like I'm coming close to you because I feel you have money, so I want something. No, I'm comfortable. You can see now I can pay for your dinner, 172K. I can pay for your headphones. I can do a very nice, you know, gift for your mom and stuff like. So you guys are really surprising me. I swear, you're surprising me. And now she wanted to be Ubule, she wanted to be close. She gave this, she gave that. I bought this, she bought this, she bought that, she did this, she bought that. No, which close to billionaires? Immediately after I get the value for my 10 million naira advert, I'll just move. I'll just go my way. You understand? And this is to all influencers, to all influencers, all people in business talk. Oh, everyone you see selling hair, cosmetics, kayan mata, waist trainer, they all talk. They know the influencer, that when you pay the influencer, the influencer will do the job for you and you'll be happy. They all know the influencer that when you pay the influencer, you have to be calling, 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 following. On top of your own money, you have to still beg before they even post the adverts. So to all influencers, all business people in Nigeria talk. Everybody talks. So everybody knows what this one person is like and what that person is like and the Alright, so my correct correct people dem, the video no do how she still write again. He said, trying to be friends with billionaire? You people surprise me. Have you ever seen Jeruma being friends with anyone? Jeruma does not do friendship. Jeruma only knows business. Jeruma was not looking for friendship. Jeruma was only trying to get value for 10 million naira she paid. So person come tell Jeruma say, I understand the concept. Any person judging you is not okay at all. Then Jeruma come reply say, The reason why people pay Jaruma for 6 months advance is because we all know that you cannot make back your money after just three posts. You have to be posted so many times before you see results. Reason why Jaruma was on Insta Blog Naija every night for 3 months now. I paid Gina 10 million naira. After 6 months, she posted me only three times. So I flew into Nigeria to follow up on my money. I was so patient, calling, going over, just so that it doesn't get messy. People kept on abusing me, saying I am following 16-year-old up and down for friendship. What they don't know was that I paid for a service I did not receive. Hence, the reason why I go over to make content in order to make back my money. Wow, if na true, na im be say Jaruma was so patient. Toh, spoil my business, I spoil your business. Regina don deny her, say she no use her product, she no go ever fit use her product. She too, she don dey cast her too now, say she be worstest influencer, so that people too no go dey use am. Na wow, this one na unto do me, I do you level. So yes, so you do me, I do you. God no vex. Na the level be that. Regina don cast Jaruma, say her product, she no fit use am. For your influencer to dey talk say she no go fit use your product. Ah, that one e just be like say e dey give you the worst market. Na im Jaruma too come dey cast her o, say she be worst influencer. Person too wey complain about the influencing work, Jaruma still post am for her page, make people see say no be only she dey complain say Regina no know how to do influencing. You cast me, I cast you. Spoil my business, I spoil your business. Na so the level be o, my correct correct people dem. No be small thing o for this very mattress. Alright, so make we see wetin fans reaction put for this very talk. The first person here say, "I have learnt a lot from the business first." Then Jaruma come say, "Welcome." The second person come say, "Abeg, if they give you the 10 million, don't forget me in your kingdom. So I need also money for my son's birthday." Na Jaruma come laugh. So then the last person here come say, "Sorry, I misjudged this case yesterday. It's because she's having issues with her family. That's why she came to call you out. Seriously, na this country she fit do am and go. Make she go try am for abroad. People will have sue her." Jaruma come say, "It's okay, I forgive you." So Jaruma know say e no go fit sue am. Na even if e sue am, nothing go happen. Wey be say her husband na king of trouble. Ha! The husband na king of trouble o, wey dey fight with the whole community o. No way wey the community people, their leg never reach o, yet dem no fit defeat Ned Nwoko. So na im precious wife, Regina Daniels. Even if she collect your money for influencing chop, you no go fit do jack. Talk more of Robinson. My correct correct people dem, Jaruma know say she no go fit do anything. That's why she just use wisdom, come dey use sense just to get her money back wey she pay Regina for influencing, because she know how the koko be. Alright, so this story still get other parts o, but for now, una thank you for watching. Make una continue to stay beautiful. Make una bye.